Miaka 13 na igo abarinse y'emyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Mwancho mwerelia Ndizi TV litukoni elia nyongesa ime yomorobiri bw'ENSAKIA asto kwaliga ni bene aseri tukolia rero etariki entangani omotienyi ogatatu omwaka wechirubere nemerongo ebere na enye nigo mwaka ogendrete gosuka kigima ekarto ikomo omotienyi ogatatu nige korokinga amatuko nkominyo kale birundo bali babete bakorosia emeroberio yo mwaka bono nebwendrete mobe kebikoro tokegima mochake kwenda ebirundo kigima utakwiriria ngaina beringo ikirania ensemelia asobunjo lyenyo kwa bangete gochaka ebyasara byao onyo bangete bali batete konywa mu mwaka oyo ama tukongo baminyokiare mwancho muri Ndizi TV kero kwigurenga TV yao omorobelyo bw'ENSAKIA oberi gochaka manyanga bono litukolia abere ligochaka boka ime yomorobelyo bw'ENSAKIA retirane nkorokwa job MAANGI Nigeria ne FRIDAH KERUBO gosogelia emambia ya bono iga omwancho muri kertoro chengane litkoria Friday. Happy new month job. Happy new month FRIDAH. Kwa bokirebya. Na bokirebya kegima. Ndeno moko kegime kyagera bono twasoiro mutienyi ogatatu. Kabisa. Yes. Biya kigima umwancho muri togo kwaliga ni bena somorobelyo bw'ENSAKIA bono mambia kertogo kwenyelia ngalitkoneria Friday inyora litukeliga ne litkolitogo cyatwebwa toka kegima kayiko bwatia omorobelya korwa turababere batatu basoe asomorobelya bw'ENSAKIA bono mambia umwancho muri ningolyo ganeretie Friday engiya nimetenga litukeliga ne litko lyomoelyo le wiki ekera abantu bakurusia ebirukunyo stressing makwabere gogotwara ase weekend ma nigo kwebwa toka ase litukeliga gosaso morobeliga imegeta seni kia Ndizi TV nimetumwa nchi muligereria nga na mangi abere kago kolekana igo ntobeto gokumanya aso bekiranu ntobeto go sansa mora ali abete kago kolekana ase county ya Kisii nimetumwa nchi muligereria job naganyererete kegima naganyete kumanyanga na ali abete kako bali tukuligoro ase county ya Kisii na uturanyolenga mbale barenge ase mirimo ni matenga chingu machi atalire kero muntu na mate kolende nto beto kumanyia asobo ime ekyagera ekerenga geitu abura nyolenga amangana onda tukugwa saba ntotalia yeken kero muntu komentare echumbi komentaga askali nsawense momenta chinyanye yo ndege tungo ayo ndokolere pilipili ekero bane to komentayo kulene na kigebono ntubuna Ndizi TV tokoletero bwansu boli bwekene to kumanyia asobo ime ikikyabete gucyakira umucyakano ase bunge ye county ya Kisii inyoranga abo igonto bwate bari bakurukunga match babies bari kumutienyi gatatu happy birthday in advance happy birthday to you all yakigima umwancho muri yakorende sangana intwe asomorobelega tomanyinga yogo tobwate akorwa kero totali kweba amashabiki aito amatingu kegima county ya Kisii, county ya Nyamira, county ya Nairobi, Mombasa, Kajiado, Chonsi togosa asomorobelyo bono mambia mashabiki aito korwa asensemelia team diaspora asbakora gwano munyakerubo obokegima mo director Kennedy Gisemba nimetekorwa sensemeli babokire wasiri mkuu korwa sensemelia Doha Qatar nimetengo swale ase omorobeliga mashabiki aito CP turababere batatu boka so asomorobeli bw'ENSAKIA bono mambia amashabiki cyo boygo tote banga toswa aibieka turoyo mo turoyo nde anene mono obe kumumanyanga omorobeli bw'ENSAKIA obergo chaka hemke buri korwa chinsemo chiri cha Canada mesha coaching korwa sensemo yage sore ntobwate ritunda green tobete yobe high ngai kwa genda bose na kwa ni bene somorobeli bw'ENSAKIA boygo enokomochere
na mashabiki ito MAANGI county ya Kisii kitutu chache south boka bwakire kitutu chache north bunchari bumachoge chache bumachoge burabu ensemo ya Nyalibali Masaba Nyalibali chache south Mugirango abantu baminto na baliganire bene asomoro b'ENSAKIA ingoska wika ase county ya Nyamira north Mugirango west Mugirango burabu kitutu Masaba soa ime yomorobere b'ENSAKIA moroberio obere gogo chaka kegima asigo mwanchumereria Ndizi TV turoyo nde asemora bo tubwatwetera somtando eto Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News ensemo ya website na bwatunya gwetera www.ndizitv.net tomanyingo nga yoke bwaterete koru ekerto gatebanga lingana linenerero tokumulikera okumurusia visi komukonyi bumugavana we county ya Kisii igo tomange kerengeri kiago otomanyinga nere buyabe gakorusi gwa visi onyenko bwate gokubwatia ama mochali abetega kobekero igoro jobu ngaitinga ntochikuba manya sobwa kale ningikiabeteke gokorekana asebunge gosase county assembly ya Kisii ndo tokumamanya ase oboime anene mono ayagenrete ime ye county ya Kisii astorati gosoa ase oboime kolende totaraikirawo kanyago tomachingero chiao mwanchu muri Ndizi TV chirioganeti chibe chiko chezo te ikachita tigalete chita ikaikomi eike chinse tunali muntago toma engero na tuzanyali bagalisa ine tobate binga chago toma kurubono iga ebwatoke Friday na lero ntubwato mogeni ime studio uyo rabeka kukoletro moroberio yo bene nte tokumuharigani bene gali tugotige asama gokaye abega gukora Sara Mumanyi will be in the house ntokomweba producer yaito entingo kabisa oyo kane kyanga chibicha na malio gyabereka kugwikira asa bene na ndenero gochikoene kyanga chingero chiri obereka gochibanga boikirano producer yaito Abigael Nyanchama musubwati bwe chinguru kegima oyo kwene kinga chibiche chibo na maliogi ngogo ikirare ansenchera yobo ikiranu omwancho muriria Ndizi TV na manga genrete imense itwa Kenya aso betokoranga omugaka osomusacha nogwe toma kabisa kwa Stimbo boy anasema mwanaume ni pesa mwanaume ni mfuko usiangalie sura Kama jingongi akolete Stimbo boy Stimbo boy nigo bachiete asetaro na beti chao paso muno weke nyamare tukoroka date nago tebi nga wiki na bantu mubuko ichire igonya ngwire to mupogo auti manyange wiki ego ikakwale kumuira mabuona Stimbo boy amefanya ile kitu kule ni chimbo nchiro wabone kana beri nkoranga chiabe chiko chaka bwana ngeno musani onore kwe murunga nikigima hote banga ngakeko nyaleka nabantu bali batarangwanira buchakiro mutinyo chaka kune bono ga bachakiro kunkwanira ataki kun hai ogora hai abo omonto kiriro mutinyo mwimara kiniriyo gochikoera gose buno chakire iga manyanga ine beso korusi kumubuko ya beti kumuchanga denga kana lende nelinga amaiga amaiga tato mutinyo mogima mbona tare moja nalia kuinyora amaiga awara na teiringa kabema isorendo mubuko tiga ole ndukegima ekiagera no matenga chinga bunechi nabora nyolenga kwabere goko ngainwa ukangaineka nagera wegire ko ngaineka mwanchumurero Ndizi TV ka oerobe ikegima kwene kinga kwabere gotumeka chibesa chiao eraunde mebuko yabantu go iketoboke aino mate ekera abantu bakwenda chitaro chisiko bose ansomunwa gweke nyamurero out date ino mate na manu bebeka senchira ike Gusii eke nyamuri nali abantu kabisa nali akoleto bwansu kegima njendo chenga negwenerete kwalia agentoranya ali kwakanira asenge nchiyaki nebanga omonto yogwerure gukwirase nabura nyolenga ebintu nkwangabire kwarochi buna engakieli empesa yatolete mechando yakwenda gali ayosa bendagere nyinge achiko igoranga citizen ya bere block empesa yatende ekyabwa tene kyaranya lewe yakanira wabatabana ki ukipata chance itumie vizuri ona
na ego koiru sabakiri utanya kuria ayewa osene rote omaite etabinere ngo chinarora imbwa nere ngo chinarora aye kwangirire yaute ikoko kore oda komenya kumbolera naki nje gwete kuria nje gosengo sabakiri nyigwete kuria nje timedio mubuko go ngakiongana naye kwangira onya ikumeto mubuko go no moke kore oda endagire chemesa tingukana kuria inaba ingoko sabere gento tarikori kelinda likoli ana bongo kana ketindi koli o kana nga tokoli kolende omaete nelinga konyara basacha bane matete kwebekansi batete nga kotenga mate kotenga no ni hoteli kwanza ni maete umusacho yomo uchete asoteli lakini ende kabege siekia ikanyolekananga asoteli yo ndeta yo so ate chinga kibalenge mali tenga hoteli yo ngima na lere na sabali baganga ndeta soma tobe na ibika lakini nelinga yabetege siekio ndeta chiti Ondo konyaranga abantu babere bakoyimugereria kubwa buna baranyale goikirania. Yes. Is it necessary nga no musachi okoiro musubati outkerengake? Musubati kwanya koyunga musubati rero irero musachi out. Tali mono. Lakini nebwenderetenga ngobwanjani. Bonsi babe oyo muna bagwa. Ngobwene taka ne bill. E bill. Njendo chinga ondebwansi nabawakana. Besa yo musubati ne yo musacha ne yito 26. Lakini ndaba subati mbali babere bagwetoma. Maita kwenda ngadi. Akotebinga. Ninga kane. Kwaba kokoranga oyo no muntu gwetoma kigima. No muntu obwata chibesa chiaye. Na ndumba no musacha ko musika. Ego FRIDAH erogoja kwenda litukeli mote benga. Tianga kane rero. Amaskani uranya ali tianga hotel. Actually tigango ya advice rero. Omusubati yago spoil. Atumeke besa ya eko gokugorera gusene ndagero gose gokugorera chi gift. Ayiki aukerira. Ngakiye ko rero. Rero nago te free advice from omusubati omungaini omusubati ometa sakoro na sago. Omaite oboncheli akegima. Yes. Omusubati atumeke nibo ya eko go spoil. Ayibona maskani yago azama ediginiteri ya zamani yaberige koera. Okwera tako gusika actually ateba aka gosi nichingo karageria igeki ago bono metekerete eranyalikananga totebenga no munyagitari ole no munyagitari mwenzi konyara muri chibesa ngayobo ko mubole aso yakane eroundi oyo ndachaka ne round ekobwate mate bindo egente kimo kunyago tebanga gender equality ngabo seto twarenga ne lyobo gender kutima tenga kinalibeka senjereke kusi kolende emote banga nkiego chirakero mokoliye magoga nona chibesa nabo se responsibilities nabo tebanga na inchitigangire gente kenkoreke bayenda ko tange besa yo musubati ne yo musubati yo musacha ne ito 20 uno bakongokorera Mwanjomweria Ndizi TV omoroberio no yobwensakia bitukolia lero ne bwatoke Friday ime yomoroberio bwensakia sibona toke gota inga omogenio ito muganyete aikiase studio eli tobe toko ikirana nere tobe toko sanganera tobe toko mubwatukira enseme bwatoke maete ni maete nga abanyaruka nabakora omoroberio bya abandi bunanje myaka yanyori myaka yatamire bakoranga kindo musa lakini myaka yabere komnyuka kigima tinkunyara kubutoka kwe bwatoka nimbota batukoro ayona nayo wena toibua toke kigima erinda matukonya komenta matuko mete ubuye bw'omoroberio yiga ebyunge bibyago ebime bibyomobere akonyaranga kero kwebua tokirega at least inkonya gokorora amazoezi kigima na kitoko teberanga no mwanchi omurigerio ori nkagari atoko matebinge mesosukia otwara libagari ese no nyokabwa tevani nyomba gari okia igari ngane mbeo yokoganetie omuziki overdose DJ yitokora sense mili akabere studio Abigael Nyanchama ndo chenga nagendete koroberie bintu molero fire bin fire bintu ndi kobire ase go mwanchi mwire kanya kwari ni kigima ase enchira yokone kinga nkochiore kogokera omoroberio bwebwatoke Friday ase ko nulo toiko wata mwanchi mwirigeria Ndizi TV na mange agendrete ime ENSAKIA Kenya amene mono asorogongo rwagusi tokumulekera county ya Kisii ni gomokonyi we county ya
w'umugabana we county ya Kisii Dr. Robert Monda abetega kubekwa kwa isiko ase umuswada obago kubekwa busibe bunge yo nomo MCA we ward ya ichuni Wycliffe Siocha ase aba MCA merongo 5 na batatu babete bagwanchira nanga Monda akwe isiko ase kolende 15 babete bago kana kolende babere chikurebere cyabete nga nchibe chisaleka ase umugano betwo kubwatigwa nomusakito gwamangana amayia Mildred Mumanyi tiangu turarango naraliaya abete ase bunge ye county ya Kisii retkoliyoro chingaki chuko mwaka isiko omukonyi w'umugabana we county ya Kisii Dr. Robert Monda. Bunge ye county ya Kisii nigo ya mwakirisko omukonyi bw'omugavana Dr. Robert Monda ase chikura emerongo 5 na batatu ase emerongo 5 nebere ase amagosa y'obutumeki obubebwa bisi ase Monda anyarete gutumerwa lyakiri ekiribu kimya 53 kurwase Dennis Misati wetera ase nchira ya M-Pesa ase okumoligeria egasi ase kampani ya mache ya Guasco. The fact that the two-third threshold is for 7 members and the yes has got 53. Pursuant to standing order number 60, subsections 7, I now declare that the Deputy Governor of Kisii County Government, His Excellency Honorable Dr. Robert Monda, has been removed from office by the Kisii County Assembly by way of impeachment. Kwana isko ya magacho ye county assembly ya Kisii nigo Siocha airera alia airete okumwaka isko Monda asa tebire nigo eye era chekoba ekiorokerelyo uchiase abaraibande ase arule ogukura ogotindi uchiase kera yomo gochia gotiga obokurumi yabere gasi enkongo because mwana ona arenga kotete omusao yorichite ko liana ni guchibesa no musao moke no musao kurunya libali nande no deputy governor no musani one nere nyali bali akuru so igona abwato bokongo bone sana ko balance aita gotena na kwegerera obukurumi oboko no deputy governor gose gotena na kwegerera musao yo mutaka erinde nera nyore yakiaye egasi igona yekodiri to kubwata na ba MCA be county yetu ya Gusii esababu nere liye nigo tutagete twene kinga gasi ende yonsi era toka soro kongoruitu rwa Kisii gose ese county yetu ya Kisii ngoko ruere senjere transparent na abana baitongonyora baramba baga batari gosabu gose kuburunga no bwate godfata gose no bwate besa gose no bwate kende omo akili katwa Kigen oyo orenge kumwegerera Monda nigo atebabuna egati ya mamochonaro aenegetigwe chingaki omoswado yo ogenderete asa tebire nonyana bomba chekonyora libagali okumwegerera bosyo. Voting pattern that eventually occurred after arguments, discussions, presentations for over 7 hours ended up being what exactly would seem to have been the likely event that would have happened within the first 10 minutes of the process. Being that it would seem everybody came with a fixed mind, especially on the other side. Where we come from is to say that there were very serious legal defects in the motion. It was moved out of time. The format requiring details to be supplied at the time of moving the motion was not available. The allegations being that the issues were in the hands of the police and the EACC and that we should have awaited their investigations before bringing the issue to the assembly. All those were ignored. But very pleasantly for us, we had also a very solid answer to the factual issues. Ase chingaki echo nigo omo MCA kurwa ase wadi ya Masimba Boss Mairura abolirie eseneti gochia kwene kiabuna Monda na chekonyora obo enebwae maega yokobu ekina ekyokorwa county assembly ya Kisii. We want to urge the Senate to scrutinize the matter because now the matter will be going to the Senate. We want to urge the Senate to scrutinize this motion that will be forward to them, so that the people of Kisii get justice. I still maintain that the deputy governor is innocent because the parents of the boy or the man who is the one complaining have clearly sworn an affidavit, some affidavit saying that they never bribed the deputy governor
for their son to get a job. Bono egetenda wiri nigo giatigaire gochia ase Senate gochia gukwanira eng'aneyo ase obwagare bwo komorusia omokonyi bwo mugavana bwe county ya Kisii Dr. Robert Monda. Reporter egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Mwancho mwerelia Ndizi TV honorable Rwabetero kwaliganirwa no musakiti umangana majia Mildred Momanyi anene mono igoro yuwa kwa isiko nabo wako wenchikura ase bunge ye county ya Kisii boigo nyuranga litukuligoro nigo omokonyo mugavana Dr. Robert Monda abeteka wekerana bosyo bunge ye county ya Kisii anene mono kwiranilia amamocho abeteka kobekerwa wekerana nabo wakili bae bakora unakata kige naboigo omwakili Wilkins Ochoki ababete bakomokonya ase okwegerera ase abeteka ukana egati yamamocho ayuna otebanga nonyanga gabeteka utumiri chibesa ichunigo kyalenge ase ensemo yamakabesa alenge hekoegwa ayu abeteka kwa enke naboigo ukana mamochonga nigabera ko batumeka abakoli emerimo be county ya Kisii ase umugondo oye tiango turarango naraliaya omukonyo mugavana bwe county ya Kisii abetega ukwana oroboti ngorwa betero kwaliganirwa no musakiti wo mangana majia Vincent Onyancha Nengana hegendrete kumulekirwa sobo ime anemona so kumurusia bisomo konyo mo governor we county ya Kisii Robert Monda. Number 2 is that you gave out a bribe to one Lucy Wahito. Yes, that's the allegation. Yes. Number 3 is that you threatened Mr. Dennis Misati. I'm accused for threatening Mr. Dennis Misati. Number 4 is misusing the county staff. I am accused for misusing county staff. And lastly, that you caused the arrest of your brother, Mr. Matundura. Yes, I'm accused. Do you accept any of the charges? Do you accept any of these charges? No, you do. I do not. Gati ya mamocha mubwataranete mokonyo mu governor bwe county ya Kisii Robert Monda no kayulia kire shiringi chiribu chimisato kurwase Dennis Misati elianyara kwa wemeremo asensemelia ya mache engana mokonyo mu governor Monda atogutarare nagati abuna chibesa etu nigo cyalenge chiribu chimisano ekibona etu na Joseph Misati oyore tatomu abo Dennis Misati asekeli Monda te abuna babera abo babera bagotoro bwamate bwankigima ase myaka 37 anemona asensemelia yo bonchirelia asere bakotrana asera yo wekinia. The money came from the mother and Misati under the instructions of Joseph Misati, which money then Dennis Misati transacted according to the instructions of the father. He threatening anyone, and so I did not threaten one Dennis or Misati. We move on to the next. Monda boy goni gamo chigwasa ko mwali ya Lucy Wahito shiringi chiriwe miyajemo starikia merongevere na kiando mutinyo gatano mwako eta asensemo ya machi ya Wasco elianyare ko mwemeremo Dennis Misati engana Monda kana na gotugutarara gotebuna chibese chiabeteka gotumo gocha Lucy Wahito niga achitometa senchera etabanereti anani gebete nani gabwente ko mutomera Gladys Aminga chibese chyo oyoro mu chief officer ase county ya Kisii. 100,000 to Gusii is that it was an erroneous remittance of 100,000 to account. That is very true, Mr. Speaker. It was an error like anyone can do on M-Pesa. Okay, and the money was meant for who? The money was meant for transport service for Gladys Aminga, who also happened to be a chief officer. Boy goni gekotebekana buna Mondani gakubatumia bakoli emerimo be county asigasiya echianka engana amochigwa ase amamocho yeli tukolia lero anena soko nyara kumulise lichombe gokama nabo gokunyegesima senka yaye engana Monda akana. Is it true that you have misused the county staff for these purposes? Mr. Speaker, for the sake of record, I will request your chair for clarity to have the house visit my home, look at where my dairy cattle are kept, where the well mentioned in this allegation has been done recently, and also where the farm is, where I'm using the county staff. Also, you can be able to identify which is this old house
Move on to the issue of dairy. What do you have to say about the allegation that you're using the staff to manage your cows? Again, I have not kept any animal for dairy in that home to date. You can visit and see. Chingakie chio asamo mocharia agotebekana mubwatanite omokonyo mu governor we county ya Kisii no gotumeka chinguru goetania kerango ane mona sokonyara kumubeka byara mu muromu abo asemonda ate abuna mu muromu abo niga mubegete byara maiga yoko na chemete yaya mangana arengete enka. So he is my brother. He is your brother. Yes. Is it true he was arrested? True, he was arrested. Could you tell this? Under my investigation, under my instructions. That I want to make it clear. Mr. Speaker, it is the police who arrested my brother. And how did they arrest him? They arrested him because he had trespassed into making timber out of my trees and making it look like he is. Okay, so he cut your trees? Yes. He cut your trees and you are unhappy? Yes. And what happened? I reported to the police. You reported to the police? Because even, Mr. Speaker, I turned around and picked the panga and cut him like other people do. Would that be more law than what I did? Nigo bono etigale tokoboria na boigo ne senate konyara kumurekerenga ne yena gakoro butukiboime igoro yo kumurusia bisi omokonyi bo governor we county ya Kisii. Reporter ya Ndizi TV kurwa samagacho ye bunge ye county ya Kisii litera nenchenkoro kwa Vincent Onyansha. Mwancho mwegelia Ndizi TV noto kile komanyia ayuna rabete gakoba ase bunge ye county ya Kisii lituko legoro chinga kichomuswada boko mwaka isiko omokonyi bo mugavana we county ya Kisii Dr. Robert Monda omoswada betiko gwake ruchukura naba aba MCA abange tali ngana abanta abange barocenga okay tali ngana ngeni ikiagraba korengana buna babeto batebanga nigo babwate aba MCA emeronge 5 no mubabe bakobeka SAE as omoswado yo asigo abakamenta naende babere bakamenta ugweta ko muswado taligento barocenga kyalenge kegeni negento to expected aha lakini bone getiro nkerororo asense moye senate na chigweti umurera rose nyoranga taliere bieka tali monda bieka no mo gava omokonyu mugavana we county ya Siaya umwaka weta keroba enabete gagwa kusikukuru ase bunge ye county ya Siaya kulendekera baga wika senate bakaranga ama mochali abekire talingi ngega isaine ase igo no ena senate igere kabere na bara ete possibility nerororo monda tigare koba omokonyu bo mugavana se county ya Kisii sekiboze ama mochwana kubwatikana abuna bete gakwegerera igoro na ndachi kwegerera bosibwe senate buna arabe gakobika oborori bwaye kubwatikana na mamochali amubwateranete bakororanga obaire gakwegerera buyama mochali tali yengencho na bakomotiga yunense meye lakini kode tali gendo turabe tu kunyara kunacha ekiagero maete alia nabo okonyoranga ensemo ya agure enseme ngiye bose enseme mpe kode ndi naende nkorande nga nkubwatire naende njira kieye arabe gakwene kinga obeire gako kwanera aba senator ikero maete imenzi yitu ya Kenya kirigendo nkibwate amangana siasa ekubwati nga njira kieye arabe gagotumeka njira yae kwene kinga obere gakwana aba senator senjerere ndonge ndane kinga nabwatu mu baromya urabe gokomokonya anene mono gweta asensemo ye senate lakini umaito mu governor wanchiranira baende bakwane iska mangana ayo nelikolende kubwate lichiko kurwa sensemo yaba MC mbali koteneni murubeli yo abono linde rena banaende bakwenda barakwana no mugavana baratwara uko igwana linde gekogeranga kago survive kurwa sensemo ye senate ambachikubwatirana nabo igogokora emirimo ase county ya Kisii abakolende nkoigwana kibara baotwara onye oberga kuruso kurwa se bunge county ya Kisii ekiagera ni matenga county ya Kisii umugavana igabatu mubaro monene bwa MC bakomoko bokotari na bakane timba motegerete igobono ayoro chinga gochibu
sio kuigwana nango chikobo kuya nabo kora to konye asense mo ya sia ya baigwana neteba la tutaro chiba tali kuigwana lakini kolende metaba MCA baragwe babwatetili chiko yani ogo tango kura sense mo yo mugavana ngwale ko bakoba tange ko ikirania omuswado yo ase county assembly ya Kisii baragwe babwatetili chiko ngakirigo teba bakaenda bagake ikuragali abaka yueti ngatigaru abisi lakini kolende kago ikana ende gali ya sense meli ye senate kagweta ba MC na ende mbabwa tikubwa bachikote banga na ende tigatumurusi abisi abalende na ende egento kende kirabe geko enekinga na chigotigara obiso tatigara nabo igo ninchira omo speaker bwa senate arachi kuruko na chakwaye mate ndubate chinse mo sinibere sisato nsementanga na bege ikaroge wikaranza kyaba senator bakiba murekerenga neyo ose ense moyende ebunge ya senate yonzi ikaransense emotegere bamanya gwakachikura igo ekubwatinga njira kiye barabe bako enekinga babiri bakumotegera ngageteli tangani gwikama mocho arabe kwa bosi bwa senate aba senate bategerere ngama mocho kiya iga Dr. Monda akolire litukoli yakabere bamanya kwategerera kurwa sense moya monda ngakia kwegerera kubwatikana na mamochali ya mubwatereneti asense moya gatatu bamanya gwakachikora lakini ende ekubwati maitekia kera ekerto bitukuliriya mbaro babiri bagwa kugwetera se senate ngima mbara babe bagotegera ne senate ngima ane mbaro konyoranga bagotero nege ikaro kia amubaro getwa ba senate asigo okona chano kumu nogelibwe bunge senate kokunga Amazon Kingi nero chikuru kuna cha kutokoranga nararia yarabe gakugendera ine ye county ya Kisii asikolende ntubuna Ndizi TV abasaki baito bamangana maya nigo bali maiso kigima yani kwa iPhone news kwaneki nkumanyitoro mumenyi okwe county ya Kisii county Nyamira nabo igo aba Kenya bonzi ane mono Gusii igoro yagendrete ime ye county ya Kisii ane mono igoro yenganeye yo muswada gukuganya ku mwaka isiko omugavana we county ya Kisii nimete nonya ase county ya Kisii nende na manga beteka gukorekana litkolie igoro ekerokuliria nga omuraibekia magia ODM Raila Odinga na beteka gukora etaro ya bene gwikirana ase county iga na wigo konekia nga oikirani rastinse mochichia marani na kuigora echiro bene ase nsemeli wigo na beteka gwikirana ase nsemo ya magina inde gusiranga abonchiria babagokora obonchiria bwabo oboikirano manchimuri teto mulikere engana yetare yo ase county ya Kisii anene ase nsemo ya marani toigwe nga ningi keliba beta bakubwaterana no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati nabo igokoenekia nga ningi babeta bakokora ase chinsemo chiri na ndenge nchoki erabike gotwara ase omogusi gotigatonyore oroboti ruaye daipona sanya uyorabeka gotumanya ase nchira yo bwagare ali abeteka gokorekana ni wangapi pamoja na mimi wanakaribisha baba Raila Amolo Odinga hapa asetaro ya bene yo muraiwe kia magiazimio wani Kenya Raila Amolo Odinga imeye county ya Kisii imeye bunge ya Kitutu Chacheno nigaikirana na kuigora echiro ya marani. Leo nimekuja kufungua soko na mimi nimefurahi sana kuona soko ya maridadi imetengenezwa hapa. Nimekwenda pale nikaona mboga zimeingia, nikaona usuga, nikaona zakeo, nikaona susa. Musangerekano oyora wano mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nigate bange chire yuene chikokonya bange ita benefit watu 10,385 tons ambazo zitakuwa zinakuja hapa. Ile uchunguzi ambao tumefanya ni tani 12 za mboga kila siku. Mjengo huu ulichukua shilingi milioni 48. Nimeweka mradi huu hapo juu, kuna sola, maji imewekwa itachimbwa. Kwa hivyo chairman na waziri wangu wa agriculture,
ili soko lazima lihakikishe kwamba limelindwa. Tumeingia pale cold room, ni baridi na nimeona kazi nzuri imefanyika. Komenta na yuera ira ni gatebanga omurubiri bokurwanirira ekyombe ky'obunyakerogo ase ekyombe ky'obomo bw'echinso cha Africa nigagenderete kurigia chikura kurwa sabara ibande. Uko tayari? Mimi niko tayari na hiyo. Juzi mimi nilikutana na Ruto na Museveni. Nilienda kutafuta kura ya Museveni. Sawa. Ruto vilevile akaja pale, alikuwa vilevile na shughuli pale. Kutana na yeye. Nikamwambia hata wewe nataka kura yako. Bali yeye na Museveni kwamba atanipiga mimi kura. Museveni amesema yeye mwenyewe ndiye atapropose mimi. Sawa sawa? Sasa mimi wiki ijayo hivi naenda kuona na Kagame. Kabisa. Kagame vilevile nataka aingie ndani. Mama Suluhu tayari amesema ako tayari. Chinga kicho boigo omugavana Arati no mubunge Manduku nigo bamwa okoboko asokuligia ekirogekyo. Sema kwamba enda mbele, na tunashukuru Mheshimiwa Ruto kwa sababu ya kukubali kushika wewe na kukupea kura yake kama mwana Kenya halisi. Excellency Baba wetu, we support you for the seat of President of the African Union. Lakini sisi wa Kisii tunasema leo kwa sababu tumesimama na wewe miaka mingi sana. Ukienda pale juu hii kiti ya party leader ya ODM upatie Simba Arati. Nyanabo oyo kabiri umugavana bwe county ya Kakamega Wycliffe Oparanya hamwe n'umugavana bwe county ya Migori Dr. Ochilo nigo bamokoboko umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati asemerememi ya agenderete gukora. Arati lindwe, achungwe na heshimiwe. Ukweli ama sio ukweli? Bende. Mimi kwanza nataka nimshukuru kijana Simba Arati kwa hii maendeleo. Mheshimiwa Yinko ripoteria egetaseni kiao na mbeya mokia Ndizi TV kurwa se ward ya Marani yugo toke meje bunge ya Kitutu cha Chenof eliteria nendipon asanya Oyonere omurike icho laipana asanya kerabeteka kumurikira bene etaro y'umuraibe kyamagia ODM Raila Odinga ase county ya Kisii na boigo kuigora bene echiro area ya Marani jobekera nkurigereria okobori gwangororo kwa beri gokurwegwa kurwa sense moyo mu Gusii nga ekero Raila Odinga gochikoba omunyakirugo ase chinse chobomo bwa Africa ababe bako omugavana wa county ya Kisii Paul Simbarati koba umurai omone na sekia mikyo ngakero chengani iyo ekune kerengere kiya ikiagera Simbarati obera kwerokia nga naigale umurai romore mukigima no more umurai obera tabanga nonya mbono iga no ninga nabantu bande tukwamereringa no monageri wabagusii ninde asobora yebwaye otembire korokinga no more mware naende anene mono nonyanga ndochenga kara egulibaga abakwikira nikiagera nonyorete no ninga kinero abetu bakwamera ni numurai bwo bomogwa Azimio Raila Odinga chikura atete ko bumurai bwe kyama kya ODM nere bi kumurai obetega gwesoki na otebanga ni gatete kwambere kiroke egara renge omubunge Odagoreti South bono yes asego nimatenga kara egulibaga no mugusi asemero mere memenge aberga kwego mugusi aberga korokinga no muntu mungaini no muntu bwatomokia asigo ntorochenga nabo nabagotema ekero kurigereria byama bya gisiasa ebinge ntorarore ikiama buri kyarure kurwa somo Gusii kyabwatire nsekero kurigereria kyama ya ODM norocha sekerochi norocha sekiama ya UDA kere awaipaga ali Kalonzo Musyoka sebare igona intunga ntonyore libagelio tubwatire si ase ekiama kitorenga ekiama ki at least umuraibi kyamo berega kurwa se orogongoro Gusii omugusii tiangotebinga omugusii
kara eguli bagalia bene na bakoro kinga na bakunyara tuligalia ngabarai buna Charles Nyachai netinga ki Charles Nyachai beta kubulia oborai bwense akaba tabeti nambambe ekabeti nambengia boigo ntwabota barai buna anyona moseti abuna barai bagusi babeta bakoro kinga na bagwikirania oborai na boigo kwene kinga nkuruanirira bali nechieri chinde asisiasa yakenyekiagira igendo ngotebiranga nabo simbara cha kunyara na singenjo digrelenga nigo araba omubunge ase e county ya Nairobi the county ya Nairobi Tagoreti South nebwate bisaku ao nigo no muntu abetaka goitaberanwa na barai ao kuruanse ense Tagoreti South tokocha ase county ya Kisii nigachete ase ntunde ntangani koboli borai na kaira nechukura chinyinga saigo oberga korokinga no murayo bwate obumanyi bwa kisiasa na boigo na bakwene kinga oberga wikirania kurahasi kemekyo ndocenga toisa kogenda iga matukabucio na butoranyora umurai bwense kurasoro gongorwa Gusii korende nimatenga tago chukonyora enga chinyororo asikyamekyo ikyagera ntubwate abarai abagendrete kwamerelia anene mono no murai wekyama kya ODM oyoromo konyi bumurai wekyamekyo wekukunga Wycliffe Oparanya ndoigwetiga komuako boko igonere na kemererete amate abantu nabanga actually bakemererete amate ntobwato muraibikia magia wa ipaka Lonzo Musyoka ntobwate nsemeli ha Opio Endanyi ntobwate John Badi abungati yabali bakemererete amate igo mbara musira bado lakini mbara musira na era irate yatenga aiga asa korukunga Ethiopia ni chinsa ibere choka goline ndege goline no goline meremo Monday baka Ijumaa weekend no ara igo no ane tarageti kyame taragetiga lakini ndochenga ama unchuri narabete kagokorekana asokoligia ekirugokeria mbabe gitama chika manya babere bagotebanga bali babere bako babakonye ase kyame kyabakonye bobonya kirugo anga babere bakurukura sichinse cha East African habone kirugekyo nabakera abenkirana gochagaiga igo yani amonchiri naroro rabereka gokoreka nabo ayo arachikumuri nekirugekyo all right ye possibility neroro nara airane Kenya timetia so mrengo rionde na kibara betimetio go chechelingo chikorobororo timbanyitia rakeni into chitorare chinga kicho korende no mbono ika ingana nere yabete gekonga maboli ya mange kana gwete umugavana we county ya Kisii simbara tebanga kalenge ya kerase esechiro ya marani abetebanga oyonoro umuradio mutangani oyuraira beire gagwikirania maega yo kumerana na ruto timatinga enkwane yabeire bakwana niribori na kiro chichinkwane chine chinkwane chiabeire handshake ya etekare ya betekare zekara daruse chibiche chiri asensemeri ya Buganda ekera barenge no murai obwenseri Yoweri Museveni arochenga igaiga bono kuigwana gwatokire ekyagera nga ekiritu akagerete nga nogosira sensemo yokonyora kirugukiri abakenya nga batetenga yaya igaiga bono nga maunchire naroro arachiko batali gosira gwoka keroro chenga no uchumi ya Kenya kere konya guturubanirwa lazima consultation chibe kurwa sensemilinde ekyagera kure kuri no nuborai buri bwaite ta sensemo ya Uhuru Kenyatta go ikakore to kubwaterana no murai bike magia ODM ibintu bikamanya guska nande asena abetin koranga okwana ni koro kwa vira saya nekero na abcha itu kuunga muraibo mubwazimio otakrote banga tigachinkwana chibe aroro asubwaga tibishinyomba kwechiri golirike kwararira bana chinkwana kende gyonsige keiga chinkwana igo yunengani abete korokinga aiga agentonkero kegenretega abe muntu naro tarakwonere ngane eyo rigijinga yale naro bichagete abanda bakorende kurukunga Photoshop mbabwata makana bichagete naro jenga rigije karanse te korumaga abapimete buna bakutara ngora n'ijimbo igo ndo ede kwinkwana yae anene mono igoro yensemo yo bwamato bwaro kanirobi ekyagani gabete gotebanga ere nabe gagotiche menganyi yonspi
ase enyomba enene yomurai wense State House kwene kinga ondeta yogo soa korende bono iga koranga omunganyi nora ayete go ficha actually ndekero kurigereria ekero okubwaterana kwa betego kobagati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga asenga nayo mukonyi bo murai wenso yorenge chinga kecho William Ruto ngane yu ya muchirite buya ekare tugwatarane kase serikali atima itibono iga ngaki abakenya balengerereti asense moya ligiji ngaki gosara bega kuirengane yigo wanje murigereria ntobe togo kumanya ase obweikirano asendo chenga mwancho murigereria Ndizi TV na bange kigima babere bagoswa ase umurubiri wensakia abagende totobwate Grace Angwenyi otebanga MAANGI na FRIDAH. Happy new month, watching live from Kijauri Nyansiongo Kefa Nyaribo Kurubo basi Nyanchama Esani Catholic hadi mwisho. Rose Micheno aotema kurwa Nairobi Pipeline omongi na Edelmonte Naftal Onyango Sheila Kemunjo Douglas Okega Victor Omondo Kalista Wanyatieko Salome Onyonyi Okogoro Kwembacha Equini Omogaka Kirecha Omurai Evans Makori Zakari Moginda Rasugu Caleb karibu imeyomoroberio of Free Friday na Joba Joseph Ondie Kinyagwaya Kurwa Makongeni Phase 5 niko ndani ya Ndizi TV imensakia na picha Oyaro Nyagwaya ni Kasio Momanyi well done omoigwa bwaya abakinami kurwa bwegetunya niko ndani timatia sema ya FRIDAH mbarabia babera somi morobiro wensakia Walter Rioba agateba kurwa Embakasi Nairobi tunde en Kennedy Gisemba agateba ngatuko pamoja Abigael Job na FRIDAH mbiamono sana yobeshae ngwa bagokobolia nganga ya chete ndo chikole waberega kwira na agateba pamoja kabisa following you live Becky Babes agateba good morning watching live from Kiogoro ngoganilia my husband Paul Nyamweyana abana bane Lighton na Thylon ngobaganilia Emma Mbingi ya Masiseni Thomas Sangara Pukin Faso agatebanga tinanya komocha mbaka omoyiri nilishabikiria soira register kegima Mesha Kochenye agatebanga Gesore Village Township Ward West Mugrango Constituency Nyamira County agatebanga Niko Tunde agatebanga Twara Litko Ligi ya Embusurengi ya Kurobo Nchari bo Mwancha agatebanga Niko ndani na Honorable Evans Ogachi Onchabo timetinga mbara bibaso ira sensema yago Jessica Gesare mairura kurwa metembe gwani Masimba Inture Tianture Grace Osiemo Edina Magati Naomi Mainya Olifa Omari na Lesu Nyangeri Denise Onyambu Onyanja tebani kondani hadi Engoli Jared Orule Matureti watching live kurwa Nyachichi Secondary Enoch Mochere good morning watching live from Isebania Bwakire Wia Kigima Nkoganeria Mamomi Ntobati Sheba Kwamboka ole vyombe mwabando atuale mambia engi ya pamoja na funze wote wa Border Hill Academy asubuhi njema tia bidii mkiwa half term Ocharo William boy gatenga nonde ime yomorovelio aiga mbaka omwelio kuruka igabwe mwanchu muligereria nabakwenda kutubwatia ogenda gutuma ujumbe yago kigima otumanyenga yoko bwatia omorovel kornende ntwatebanga achi request chabo bape bakubika mapema tugokora magazeti ga no kwebwatuka kigima ebwatoke Friday kigima na rero nturi kwebwatuka ntutweka tubwato mogeni orabe gakwene kinga nkwebwatu kole kigima omaeto morobere bwatuke no taete abasae tinyota enyaruka engi ya kigima lisase ya mambe right orabe kago komeseria ensakia wiya kigima asigo mwancho muligeria Ndizi TV kwa wero kumoigwa Sara Momanye kolende aserieta akoliera Stara Stanish yes ngoikerale ime yomborobere wensakia nabwatubumanyi nabwatubumanyi Chetinda itikwero moro mema se lietelio tikandika nyere ase ya bene omwancho muligeria tenga onyene sitting room kanyako yesuke birugo kando kanyako suka abana bali muri asomo timo kuni maite mwabira ase skuru ase kigitambe yes ninga kiyo kwebwatu kakegima chingero chiri motaete kegima chiabasai eketubwate a blended flavor yani kiregento omocho ganyo a balanced diet rumba toje ase mangana abongo
modern genge amatereke Gusii ababo babuji yote banya automatic request mapema mbia aha omwanchi murigereria ntaite tose asensemelia kabereye studio tose chiduka keigo tukwirana ntobe tokumurikira amagazeti yeri tukoria lero tuskato nyegera gwira nturasege kegeke KERUBO erinde tobe tugusanga amange. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche FRIDAH KERUBO twerule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi kinde ase chinse kiri kyesiko unabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebyasoira ase chichiro cheito nabo igo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri kyesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse kiri kyesiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asese miao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Gendo tikerie kiya sense yebuna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oisa konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria Ijuma gochaka chinse ibere goika chinse ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gotire turi kunyara gukora mirimo iri kwango kora
umwana ataraika emyaka 5 omutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri bw'omwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future y'omwana oyo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie juma tatu chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao Salim. Kiokoraga. Na I went to Kabul in Kiokora. You know when I left in Kenya, I went to the airport. Salim. Nalero na kimuntu. Rakuona kogo kwa. Nyabeta kira ritukurie wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta omwanchumuliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na vugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo shiobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV omwansu bwo Gusii omuntu netuka bagwate difference muntu takuimuka munachua agenda Yesagine nabanganchete tena kana. Naona kanganchete lakini bado bintombira nkoro. muntu tagosoka na ndabateina kintu akwanete tutarakwana Na ndonye ndio muntu ukumanya. Anjira tikango taingo tikana mangani mugwancha mipi. igoro maite kwana Igoro? Nyabeta esukuru y'okwegeria oburundia bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri obya ase birengo ao by'oburundia bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bwa chibus CE heavy trucks F PWD chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure aseze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School ine kwabiri gukuriye kimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieli etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoka miyomo chokisi nigo yakoletere kimashini chingia echo chikutume kasegeka aseri golirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga
chi electric motors, chi generator, air compressor, water pumps, chi battery, demolition breakers, submersible pumps, welding machines, chi machine chogosona, car wash machines, electric routers, diesel engines, lawn mowers, total tool and machineries, chi engine, egatia chi machine chinde chinyinge. Batalira seduka yabo imeyomo cho Kisii. Aseba alinene kuruchinsamu cha Kisii kogenda Kisumu. Azamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Wigo, urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cho Kisii. Na boku bakirisi mgwetara stinamba chabo. Gusii Star Shop. Nedu kore gene, asoko gule bintu bikutumeka sege kege tambe. Asiri guridense. Agerera. Kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chezi cyo chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire. Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano naibire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokema nigo yakoretero bokoreri bwaye gisiri na muno banyore asoro segerwa buru yakegima orore imechi nsamu kiri cya yogo mbara bari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatuka chimbego go cya setugo yani artificial insemination aso kwenyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokema imeyo mu cyo busongo iri kwenyorera amaryogo yo gusyarira bimeri endagira next supplement chetugo amaryogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imeyo mu cyo Kisii asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imeyo mu cyo Kisii iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokema Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Eskuru ya St. Anne's College nigotogo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bale bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamagacha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamagacha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamagacha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo e branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri
Erio kwerikia nigoganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport nabo igo chilingi 500 chyo kwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo sangu yetangu kuna munarega kama elaptech por Dynapath Laboratories. Itari itumu na toro to kurida marwiri na malaria, kuri toro sukari, to kupima pressure, kupima toro kidneys, kupima toro liver function test zones for laboratory. Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Abo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imejumo chobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mwanchumuliria Ndizi TV na kualira nilibene asentunda yende entunda ya kabere ime yomorobere wensa kiabuna botamini otoko batoko molekera naralia ya aire obolito ase amagazeti ase kolende tutaraendale ningo kumanyinga niko litukolia lero lituko lia ebwatoke Friday bose free Friday ase go nabokwenda gutuma ti request yao ngero kichotete obegogo chieserwa ime yomoroberio wensa ke na boigo abuna tuika koba manyinigo torachi kumonyora omogeni tulitukolia lero ojuorachi gotomanya igoro yorachi gotoira ase omoroberio obwebwatoke Friday omwana lisaseke gima orachi koba gakweneki gankonyorore omoroberio yo ase nchera yobwekeranu nere Sara mumanyi ase nabinkopaira gwetera ase ensemo ye gazeti ya The Standard beikumamanyi naraliaya aire obolito. Ase nsemo ya neni gombwate gazeti ya Daily Nation kerondabe nkumulikira amangana ayo omuliki we gazeti yo abeire kakweyalika ase obwagale omwanchi mulyetende masemo goika ase gazeti yo ya Daily Nation kerongoligeria page entangani amangana ali aire obolito ase page yo kerongoligeria lingana limwa
omomamu lira sepeje yentangani ni gonga raira na kibonago chigosoka nabo igoko enyorera ekerubo kyobunya kerubo ase chinse chiobomo bwa Africa ekerondo chenga omoliki bwe gazeti ya molikerete nga Moi Kalonzo meet ora sensemo ya Moi nabo igoko Kalonzo mbabwate bagotwara ege karobene karandoche ebicha yaye omunyakirogo bwekiama gya KANU Gideon Moi eregalia sensemo yaye kerabetega kumirana nomara bekiama gya Wiper Kalonzo Musyoka asenka yaye egalia sensemo ya Kabarak me county ya Nakuru boigonindo chenga omara bekiama gya DAP Kenya Eugene Wamalwa boigonera betega gwikirana sinsemecho na boigo oyo kabeire omugavana we county ya Murang'a Mwangi wa Iria mbabete bakotwara egeikaro kya bene ase enka iyo munyakirogo bwe kya magia KANU Gideon Moi gomanchumulie na molikerete nga mbabete bakorigereria bono nga kyobochori obo mwaka bwechiribu bere 2025 na ibere boracheko bayigo manchumulie ninchiko igora egazeti eyo ase peji ya 4 na bage peji ya 5 molikere engane yo ase oboime Moigo ase peji yentangani nindoche omuliki bwe gazeti amolikerete nga kibono aba MC korase county ya Kisii babete bagwetia omuswada bwo kumurusia BC omokonyi w'omugavana we county ya Kisii Dr. Robert Monda asibona omuliki bwe gazeti abereka koenekia nga Dr. Robert Monda bono nigara magoko ye Senate ardagusinga nabega kurusigwa BC gusena chikogendera nimirimo yaye boiga page nigo gosenga nejo nigo turachikoba tokuhimulikira ase page ya 5 nalimo boiga se page yentangani niye mulikerete nga kibona abayiboli bakareko bolia aborokia koenekia nga ngo abale abana babo homework ngaite nga seruse yegenke nigo barochenga abana nigo babere bakoegwe gasi nyinge kolende antu chikoligereria sobwagale keturabe tokuigulira page ya 5 na kabere boiga se page yentangani nige mulikerete nga na kibono Dr. Unions boss abete gakotwara chinkoma chinga ki babete bagotwara okorobekana abolitkolie igoro kerondo chumuliki gazeti ya mulikerete nga o muliki butamba se kyombe kiliki abanyagitali ya KMPDU daji atela abete gakonyara chinkoma chintindi chinga kibale korobekana abolitkolie igoro boigo nindoche omurai wense Dr. William Ruto babete bakumerana nomo director asensemeli ya UNEP erinde kumulikira amangana yo kulinda ebito etanaine ekerondo chenga nigo ensera chiko twara ikaro kya 5 nalimo asensemeli ya UNEP me county ya Nairobi ase barachiko baba kulierera nga kibono igato bwenete kulinda bire bito etanaine igo chikumulikire ngane yo asobwa galeke turabe to kuigora page ya moelio manchumulie ya tokende goika ase page ya kabere akerando chenga magega yogo obotutukanu kwa ene kigwa ase chinsemo chichikori fil chigasi ekero koligereria nga gochaka omutinyo yo eta okabere talike ya mogoika chitaliki 2023 ababwatani go sabo bisabanene korwa ase kyombe kiriye kotinete amafuta na boigo petroleum epra babete bagoikirana ase chi ebitaseni abyo koli fil chigas bakaba bakorwa ogochika bene nga bibe bigosie kwa kulinde nigo umunchulio ya maberika gwesoke bene na boigo goikirana ase kigambero na koenekia nga engane yo gotenenia ebitaseni byokori fil chigas interingi kiranu wesenga mbaraba bakobwati ali chiko kubwatikana buna barabu bakobwati amachiko yo koigora chi station ichi cyokori fil chigas igobereka goikirana bosiwe kigambero na boigo kobeke ngane yo nga it is unconstitutional ngotaka kwemanya asobonge nabo kwenyorera egazeti yago ya Daily Nation obego kuigora page ya kabere timetinga kijoboro chengane yiga se ebitasene byokori fil chigasi abya bere bigesikwa
Alright, ni ngana umaite ekwene kinga twabire tukurigereria anene muno okwene kinga okuri oburindi asa abantu bamenyete bobwene tuburigererirwe ase obuime kigima nabo igo ni ngana yabege gotebunga inga gutanga yabete koba kali ngana ngintu tukuba ebere bakore ingane bwenete gokoru tango ikire gokoru ikira bono iga leto tokwene kinga abantu asa bamenyete ase aragia akore ndenje libolirya nelinkobolinga abo bisaba igaba epra ngai barenge ekerebita seni ebiga byokolifiri kigasi bikoigurwa sabantu bamenyete mate neliboliri nene kigima elintanya alikwireneria korende ase ense meito kwirele bijane linga eneli bolirigia ande elineli bolio yotoreta ase ingana yendenga ime inse itya Kenya nigo konyoranga nigo okonyoranga eserikali kwire gitambukiro ekero ingana ime yabere usumu basoko nokoreki obere gokoba kurende ingana etabwenra tikoba aroro okay ibine bibirengereri bya job ko bwatkana ningana eyo antwaroche ama kwabete gakoine kigwa ekero umuriro obete ko gutibuka ase county ya Nairobi ko bwatkana negeta seni yo korifire gas ekikabege twe ase abantu bamenyete angegabo omanchumuri rego ebitaseni ebinge byabere bigosiekwa na kibono igokonyorera nga korifire gas bono iga actually yabere umuchando ose bese kitwana litwale korifire gas bono iga chabere chikomenta ibina bibintu byabere bikogera agose bikoirera okomenta kweligori gas omanchumuri ekerto kurigerera boigo ase gazeti ya Daily Nation page ya kabere nigo mulikerete nga kibono mubaraka oyomo abere gakonyora umuchando asogo kinya abana timeti chibarongo bakoroka ngaitenga babere nabo chibarongo lakini abana batatu ababete kago tigerwa no murugyoye magega yo gusiria obugimbo bwaye abagatanga nyagosira masiche korire yo watemya kamera 39 niga bete ga kuibora abana boboronge abana bo batatu asikolenda akabakago igwa bobe niga bayiboletenga akaba matukoma keiga kaigwa bobe nabo igogokira wasinye gitari akabaga gotebunga nabwateke uno nabo igo ikubakia yenge bwate michanda akabaga gosiria ubugima bwaye bona niko mugako yabereka gutwara ubuchando asogokinya abo abana abo batatu inyoranga mugako yo nainde nabwata abana bande batano no moigo komenta abo bonsi babere bagoika abana kianda igo yinerengana emorikere ase gazeti yo ya Daily Nation page ya kabere toka ndo mwanchu muligereria goika ase page ya gatatu nigo muri kibwe gazeti yo amulikerete na kibono ekiombe korasensemelia NTSA abagwatani korasensemeyo na kibaene kiri emerobelio yo korusia ogo ichirera na korwa ase chiabisi chiabo ekerobaene kiringa chinsagi chonzi nigo barachi koigora na koene kyanga kera oyomo ngweyo yeliale logbook chaya number plate na boigo smart driving license igo korengana no mo director general kurase kiombegia NTSA George Njau ni garuro kobolia kobwatkana no goichurera na korwa ase binte byo na logbook number plate na boigo smart driving license chabere chigoichurera na ase chiabisi ao kobolia nga abantu nyene babe bagoikerana ase chinsemecho na boigo kwenekya na nkweru ngoruse bale nigaene kiringa chiobisi cyo niko chigo chaka koigorwa go chaka chitariki ibere chomotenyo oyo iga o gatatu go chaka chinse ibere chamambia oika enseyemo ya mubasoigo no kubolio kwarure anyoko bwatenga ebinte byo no bibwate ngwanya kuya ene kyanga ngotalirore asichi obisicho igo no kubolio kwabete go kurwegwa kero kuligere no nye no muwaziri asense moyo bosombi Kipchumba Murkomen na ene getinga abantu mbagwenete batwale ebinte byo kero kubolio kwale ko ninki batatwale retinga mbaracha ko ikuru asichi abisi komanchu muri anyogotete bintebyo talera bisicha NTSA chichirange na sole elindobe go koenyorera nabo ge page yo ya gatatu
nigo emulikerete ng'aki bono korobekana kwabete gokwene kigwa aburi tkoria igoro okwo kwairerete omuliki obatambe gosomuliki omonene ase kiombe gia KMPDU Daji Atera oyo beteka gotigerwa chinkoma chintindi anene asomotwoye chinga kichigo bali korobekana nigo yene kirigo gosomuliki bwe gazeti yo niga yene kiringa nigo Daji Atera abeteka kumirana ne chingoma echo ekero bali korobekana kurwa asabisi ye wizara yobochenugo cha ase abisi yekegancha ye serikali yankubwatikana ababete bakonyora oroboti rwabene kurwa asabisi ye wizara nga ekegancha ye serikali nkera bagikoba chibesa bakayimukige tambukero asibomeranite n'abanyanyimbo abo babete bakubarutera chitiagas nabo igo kwenekya nga Dr. Atera oberiga konyora chi wesinga chingoma ase omutwoye Manchi mulia tokwenda gwika ase page ya kane ye gazeti ya Daily Nation nige mulikerete na kibono emirobelio yomuraibe kyama gya Wiper Kalonzo Musyoka amirobeli kyabwate ase okoira oborai kurwa sense meri Azimio la Umoja kurwa sense moya ya Raila Odinga nigo mulikibwe gazeti yo amulikerete okomerana kwaye ase enka yomo nyakerogo wikyama gya Kanu Gideon Moi asabete gakobwatigwa n'abagosi bakomerana n'abarai ababete bakumulikira kibarabe bakoenekya nga obochori bo mwaka bwekiri bubere 2022 abwabeire bokogendera gose bogwikiranirwa gose bakwenyorera obobwi atimeti asensemo yago ejobo nto batwekwebolya nga ningora chikopa gakoira ali bagali ya Raila Odinga atwarode bono murabiki amagya Wiper Kalonzo Musyoka bere kagweso kebene nabo bakwenekya nga nerora chikopa kagote nasikirwo kyobora iwense asobochori bo mwaka bwekiri bubere 2022 ndoche abara imbaroro babere bakomoko boko nigo abere korokananga nigo abarai buna tugago tebanga nigo bagende dokimerera ekiroge ke amateke kima ase no nitukoligoro Raila kale ime ya Gusii nigo balenge ase ensemo ya Nakuru ase babete ba ukwananga bono nebwenretenga abarai yaba kwegwoko boko ase okera ekyamekyo abo umurai bwensemo ya Wiper obere atebanga ensemo ya ye erobega kumusira Raila ase kigitambe obeyo tinanere agateba engakintangani Raila tosha endaki akabere Raila tosha ibobega utinanere ene na rochinga nebwenda tenere yakirishinga kinere akwirani okoboko yes okay igobona asense moya Kalonzo ro isokiribene otebire tene ninga bono neri bagali yaye liokoira sense meli gosirio koira oborai kurwase obo Azimio la Umoja chikobo morayo monene nabo igokwenekya nga Gusii rwale elinde kurwanire kirogo kyobora ibwense asobochori bo mwaka w'ekiri bubere 2022 igo ningana emulikira sobwagale emulikerete abarai bali babere bakumusira gati yabo yo kabere umugavana bwe county ya Murang'a MAANGI wa iria nabo igo muraibu kyamagia DAP Kenya Eugene wa Malwa igo gotaka kwenyorere ngane yo sobwagale manchi mulia nabo koye mulikira go sina bokonyore gazeti yago ya Daily Nation kerora bego kumulikira page ya kane nabo igo page ya gatano kwende masemo goika ase page ya gatano nalimo nigo emulikerete nga bono ngakingana yokomorusia abisi omukonyi bw'omugavana bwe county ya Kisii Dr. Robert Monda yabeteke gweti gwa bene ase bono iga Dr. Monda atigire amagokaye Senate bono nerera chikwamwa ngaki arabega nabega kurwa abisi gose no wagotigara kero babete bakubika gose muswado yo nigo bete gokubikwa bene ase county assembly ya Kisii nomo MCA korwa ase wadi ya Chuni Wycliffe Sioja ekarangolira nganigo aba MCA emeronge 5 na batatu babete bagwetia engane yo kulende asaba MC 15 babete bakoya kaisiko nabo igo ase oyomo atabete kagwikirana neyemo ekaba kegosalika kulende kubwatikana amamugati gose gati ya mamochario abwate gakubwaterania Monda ngamona okoegwa gose obokurumi
bokurumiri na bwarengeri ngana linene asabete gakoegwa chiribu chime isano na isato linde kwaeneke buna nkoli kale omusae oyomo aselieta Dennis Mukaya Dennis Misati korwa kwaeneke nganko enyorera libaga liemerimo gochikoba manager ase kampuni ya Gusii Water and Sanitation oseye manyikanite buna Gwasco nalibageli nigolia beteligo raliwa bene omutenyi okane umwaka w'ekiribu bere emeronge bere na isato nalia beteli koraliwa bene akamenya ko bagakoenekia ngakorengana no robot ruo beteri kubwatukwa Dr. Monda akabaga kubolia ayabeka ko egwa chibese chirinde kwanekia nga nkoena nali libageli ni boigo yaneketigwe nga Dr. Monda na bete kagutuma chibesa wochia ase wetera sensemo ya M-Pesa kabaga kwa omusipati oyomo aselieta Miss Lucy Wahito oyole managing director asensemeli ya Gwasco kolende Monda nikabeteka kwegerera bene agatebanga achiribu emyemo chichabeta chigutumwa gocha asomusipati oyo nigo cha gosiniga tumiritwe kimakosa anigale ko tumera omusipati omungao oyo tenenerete amangana yobo sombi nigale komotebye nga amutumire elinde babe bakoenekia obokoreri asensemeli yobo sombi konde Monda nigatebete nga nigabetega koegwa chibesa chiri buchimisano gwetera sensemeli M-Pesa ekyo kyalegwa kanali deni ase enkeyo ya Mukaya yabwate gotaka kwemanya amange nabakwegolere gazeti yago ya Daily Nation page ya 5 na limo obeko gwesomera asi obwikirano boige page ya 5 na 2 nigo emurikerete ngakibono abarukyambara otogatebanga bari slow learners ngakibono babere bakonyora chinga kichinko ngukubwatikana nga chiskuru nchibwati ebintu bisaine kero kuligelia nga chiskuru gosebiriro byabere bikoene kigwa kurwa ase chiskuru animono aso gotatwara abaorke bayisaine birasi bisaine ebitabo bisaine ebyongati yebintu biri bigendete koirania obokoreri magega asensemo yechisemi animono asensemo yechiskuru igonigo muri kibwe gazeti yaberega kumulikira nakibono aborki wa banki barachigokolia bobe ase chisemi esensemo yechisemi kubwatikananga ebintu ebyo bitaraba bikoene kigokora se wizara yechisemi kwanekanga abaorokigwa nkonyorera bale chisemi boikirano go muri kibwe gazeti na muri kerete asensemo yaborkiwa bagendete kokolia bobe anabayigonga okuboliga kogendete kurwa ase okuboliga kogendete kurwa ase wizara yechisemi koeneke abuna nkubwa tukabale chibesa gutalira chiskuru na koeneke nga ngo facilitate bale chiskuru icho bayiga sengane jwerengete yechisemi ningo muri kibwe gazeti muri kirete na kibono abayiboli bagendete kolera na kubolia aborokia koeneke nga nko abale abana babo homework erenge ose bakwiruka kazi ya ziada tenga bono igabuna chiskuru gose abana babete bakoyegwa omutimo komokeigo niga bayiboli bachire koligereria bararirenga abana abaigegasi bakoyegwa nenyinge nakigiba imukire na gwesoke bene na kubolinga gaki kumuranche ka abana baitegasi erenge igogotaka kwemanya mange nyore gazeti ya Daily Nation page yo ya 5 na 2 media sensemo yago job gazeti yago ya The Standard nakiagoteba gazeti ya The Standard na mange amolekeire ime gazeti ya The Standard setora kigo chakera page entangani page eli kumolekera nene mono ajaire obolito ase gazeti ya The Standard engane mwamu nelingote yabanga nigo azimio bono ere ase akongu ase ekagere bono ochikobuneka ma igoro yokoba igoro yoburai umurai bwo bomo azimio Raila Odinga kuba nigo chukwamerelia ekerogo kia
ya AU bono nigo egati yabaraikurwa ase obomo bwa azimio la umoja bakorone kiama gya Jubilee nabo igo ekiama kya Kenya barachi gutwara umusangirekano oburabe gokoreta ebyama 13 ase barachi gwikaranza anene mono kuligiria ng'akitorachi koba gochibosio maega yomurai bwobomo bwa azimio Raila Odinga kogenda bosio ane mono kwamereria oburai bwa Afrika ase turochi EPGU ebicha enene gatiga abo neyo murai bo kiama kya ODM Raila Odinga ase ensemo yokoboko wokobe igor turochi murai obwo kiama kya Wiper Kalonzo Musyoka inse ya etokaranga Eugene Wamalwa naboigo enseme yende turochi nga Martha Karua naboigo ensemo yaye ensemende turoche Jeremia Kioni Sidrochenga ensemo yomo akili lo Joshua Nyamotebanigo ense ya Kenya abanta bange baichire nomogoko naboigo hechitangutangu igoro yogo chorwa kwa omorai ubwa azimio uchukwamerelia ekerogo kia African Union naboigo trochensemo yaye Jeremiah Kioni watebanga nigo azimio era chigotigara abune bwenderete ko bakolende omo sangerkana bara chigotwara no yoko mulekera anene mono igoro naki abantu baito ba Mount Kenya bara chikomenya anene mono magaya raira gosuka bosio go chikwamerelia oborai obwo bwa Afrika tuske bosio wika ase page ya kabere asorochenga ni gobono omusubacho yomo ara chikwe wakanwa chimilioni ibere nuguta isa no eyemaiga yekoti korua ogochikanga aigwe ogwaka akanwe eyemaiga yogwetera chinga kichinkongu ekero alenge koibora ase enyakitari eyemo ime yense yaito ya Kenya ase omongino yakera chiete ase ekegambero abeteka oteba nigo abeteka gwetera ama kongo kegima ekero ase nyagitari ya Bungoma District Hospital chitariki etariki yemo omwaka w'ikibubere nemerongo ebere na 13 ase kolende abeteka gwetera amangana amakongu akaramua agachandu kegima engana yabeteke kwirera gochandika kegima kolendo munachi ebina Joel Ngugi barenge abari otegerera ekine kinaba na chibina batatu Joel Ngugi Patrick Yage na Voigo Francis Tuyot ababete bakuigwana nanga tigabono county ebunge yani ntige serikali county ya Bungoma ebege wakana chibese chio yes FRIDAH na kioroche enganeye ni maitenga abasubati nabange bagwetera amakongo kero bakuibora na ndo maite yaberenga okoramwe kero kuiborwa yani okoranga kyabere duya kawaida kolende oyo igachita gasoere nyagitali na ndo beba guchwa gwaka no chibese chiri chimilioni 2.5 nkiora rokengere kyao ogigorenga ne ankagetenga abasubati ngo chibale baitera amakongo anemonekero bakwenda kuibora chinga ki bale obukoreri bw'abanyagi metaba gitali mbaro kumera by the way abenenu sana na bakora kuruta guchiga abumba liko kwa chinga kigosemba liko kwa attention iliga neire konde kinege tambukere ekia tigo musubati oyo arwanirero boene bwaye elindanyoro boene bwaye yes iko bona inde ni matene kyoro keli uchi asaba nyagitali bande inga ekero umunyaro musubati achirabo tagonya kumubulia mabulia mange makamangana nde yo busuku kegima kyagero musubati oyo obera kolendo mwana oyo emetienyi kianda nabwenderete aigwe amaskani aye asebo igondo che ase gazeti ya The Standard okoboko gwokolia tabanga abana batatu niko babete bagokwa ase omolero obete goko ateka asensemo ya Shikondo Ikolomani ase kolende ngina abete gago toligwa boigo ase gazeti nigo torochenga nigo omwaziri we county ya Taita Taveta yotenenete endemero ase Erieta Elizabeth Mukongo abete
gakwegerera bosio bwekegambero bosio bwebunge eyo igoro yamamimocho amu abekeire ase ensemo eyo toske bosio ugoika page ya gatatu egazeti ya The Standard nigo ekegambero kyaberege gotinenia omugavana we county ya Kakamega kubatenenia emeremo abali bakora ase ekyombe kya Public Service Board asabete kaotebani gobono engane yera abege kubakonya anene mono abo babeire bakwenekinga ababeire bakundirwa abwene bwabo nigo okunacho kukwabete gokorwegwa no monachi ebina Jemima Kelly oyu otenenerete ekegambero gekumulekera abakoli emeremo naboigo obosera bwabo eye enengana erachi kobakonya kegima eye naboigo nigabete gagotenenia okorari kwabete gokobekwa chitariki 15 omwaka wechirube nemerongo ebere na isato okugokuganyanga tigababe bago magayoteneni wemeremo tigabande babagochorwa engana erachi kobakonya kegima ase page yuni gotorochenga toroche ebicha yomo Public Service Board omunyakerogo bwekyombe kya Public Service Board ase Amarieta right Kathleen Omweno oyo betega otineni gwa emeremo na korusi gwa ase ekiroge kyo chitariki 14 omwaka 12 omwaka oetatoske bosio goika page ya kane ase egazeti ya The Standard nige kumulekera igoro yobocholi bwabete bokoba lichuko ligoro rwabaigeri berichiko ose lawyers kiombe kya LSK ngyabete kwaligania obocholi lichuko ligoro ase turoche ebichere gabu oyu Nesta Oribo oyolenge egati abali bali kwamerelia ase obocholi obwo kagwaka ekura yaye ase kigambero gya Kakamega lituko leigoro nigo kolende abayigereri belichiko abakekigima babete bagwesokia ase obocholi obwo ase ensemo yobunyakirabo twarochenga Joki Mbose Faith Odhiambo na Peter Wanyama na boigo Faith Kamende babete bagwa kachikora kyabo ase ekegambero Milimani Court abuna bali kwamerelia obocholi oborai wekyombe ekyo ase ekerogo kyobo president wekyombe ekyo ase kolende keep quiet teach abete gagwaka ekura yaye ase kegambero kyana kuru na boigo ensemo yaye Mwanza Ombati na boigo Eric Tauri babete bagwaka ase kegambero egya Supreme Court ase kolende twarochenga nigo chikuri chiyabe chikorokananga nigo abana siasa babete bakwegemera ensemeyemo naboigo kwa okoboko egati abali bali kwamerelia obonyakerogo bosi oborai bwekyombe ekukya LSK ase Miss Odhiambo abeteka konyora okwegwa okoboko nomurai wo mubwazimio Raila Odinga okongo omugeni naboigo Otiende Amolo ase ensemo yaye Miss Mbose abeteka kwegwa okoboko na Martha Karua ekero na boigo ensemo yabarai korwa boikoyo abale abagaka bensemo eyo ase ensemo yabawakili bale ne myaka emeke babete bakorokananga na babete bagwaka chikura lichuko leigoro toko mulekera anemono ne county ya Nakuru nigo twarochenga abawakili emiyemo nemerongo ene na babete bagwaka chikura wikera chinsa 10 wikera chinsa chinsa isano na ibere isato tia igoro na boigo
ebitwe binge bikabigo sie kuchinsa ange chinsa 15 cyamaragoba mwanchumiro Ndizi TV unaro abete litukoligoro ase abawakili abete bagwaka chikura anemono ko bachora abarai babo ensemo yende tukuskaboso ika ase page ya 5 egazeti near the Standard ni kumulekera amangana alengete embura nigo ekyombekeli kumulekera igoro yelire nebiro kyaberega gwesoke na otebanga bono tigaba Kenya bealiganie ase embura ere enyinge omurai wekyombe kya meteorological department aserieta gikungu nigabera otebanga nigo embura enrate gutubono iga era chikogendra gutuikira omutienyi ogatano nemo ase abakenya bono babwendata kweyaliga nikegima anene mono ase ensemo ye toigo nabo igo kweyaligania koligichianga chingiya barabekenga kieye yembura ase igo mwanchumuriro Ndizi TV onye kwabero koromonyirira embura kego twe nyinge manyanga teriko chikoyera bwango iga abuna amanyi belire nebiro bagoteba nigo embure yera kikogendera gutua ase kagetambe wikera omutienyi gatano nemo ase igo tigatobe to kuyali nikegima ase ensemo wikira bono igegati y'abantu babiri bakora makongo abere gakoreto nembure yu anemono ime ye county ya Nairobi ase twabeto koranga nige ogotuku embure yu kwabere gogoticha egati ye chinsemo ase emetekugwa unoroche ase gazeti yao ya The Standard nigo omotobete gokugwa ase epara ya Kiambu Road heli tuko lia Jumaine ewikeye engana abete gego anemono goturuba nabo gotenenia obosombi ase ensemo eyo tuskebosyo goika ase page ya 5 nemo okwaniranga igoro yabarai bobo mubwa azimio bono nigo babiri bagotantana anene mono igoro yoburai bobo mubwa azimio maega ya Raila gotarwa ebimanyereria bisaini anene mononga nachigotigara ase obo mubwa azimio bosinigara chikogenda ase bosigara chikogenda gukora siasa chiai ono inara mabuli abaraya bange baendete kunya kwebolia astrochenga Raila ebichenene gabo niyo moraibo mubwa azimio Raila Odinga gagosanga nabamenyi bensemo yorogongo rwa Gusii asibiko turoche omugavana we county ya Kisii bare ensemo kero bali ensemo ya marani chinga kichuko igorwa wechiro eyo yensemo eyo boyo gazete nige ukwanira igoro yobobisi egati ya Raila Odinga nabarai ba Kenya kwanza engana yabere koleta chitangu kegima sekolende ensemo yabamanyi veri chiko na boigo amangana akisiasa bakora una Barak Muluka bagotebanga enjira Raila endrate gotoma ebimanyererio etobauti nigo engana ra chiko ene kinga abere kubeka Raila yani kubeka serikali na boigo obo mubwa azimio na boigo abatiotereria baye ase amatabekanio batamaitinga ngaitogochia ekiagera Raila tarabaga ukwananga ngochari gotika siasa bosena ende ningo agochigotigera siasa tuska bose wika ase page ya 5 na kabere nigo egokwanira igoro yokobagekana bono kora aba obwoba igoro kobagekana kora chikoba ase obomo bwa azimio yemaega yekyo yekyama kya Jubilee na boigo na kobanga omusangerekano oyora chikoleta boigo ebyama 13 ase barachi gokwanira anene mono igoro yamangana agendrate ime yobomo bwa azimio ase boiga tyabare bakagere goikirana aroro numurai wekyama kyana Charity Ngiru na boigo nabarai ao ase boigo abarai abwane na mono kuruase orogongo rwa Mount Kenya bakabanga nigo bono baligetie
gukwanira anene mono igoro yechinchera barachi kwegendereria anene mono maiga yomuraibo bumubwa Azimio Raila Odinga gotebanga bono nachi kogenda ase kwamereria oborai worogongo rwa Africa timati FRIDAH nkora goteba igoro ngani Raila bono tiga abantu mbagwenete baegwa okoboko nere nabwenete ararie bene ningo arachi kubwatesia lakini ngagetora abira ase chintunde chindekero kumubwati enkwana yaye obere kakoteba nga Kalonzo emyaka yega twabeire tingo bwatesidi tingo someti ibintu ebinge lakini ndo chinga goikaba chigotenenia Kalonzo Musyoka abega kumubwatesia asokoba umugosomoraya sensemeli yekiamekyo gyazimio la umoja nabega sensemo yobonya KERUBO abantu abange gosaba Kenya babere bakumubwatesia kwende timeti korwasi chinse chiri chinde umuraibi ense nachikwene kyanga kumubwatesia ale gosinachiko boli abarayibande korwasi chinse chiri chinde bane kinga kumubwatesia bali konyole KERUGEKyo Ditkore baronya ko igwete Raila nigabete ka korumo baro bwa barayibe chinse ababere bakomwako bokatebanga Museveni na musabe kura yae Ruto kara ngaga chiete achisabe kura kolele bakomera na Ruto nere kara umera Ruto Buganda nere ka musabe kura yae ochire boigo ense ya Tanzania Samia Suluhu musabire kura yae asite andrere igona genete gwe yakere koko asokwene kyanga nkonyora ale KERUGEKyo ngagete nga no muraibu ense Ruto nabwatu munso sana asabara ine chinse igekera kumirana n'abaraibari tigabasabekura yes toskobosubika ase page ya 5 na 3 nigaba MCA egati ababunge ababetu bagwakera omuswada bwenibo bose chibe bwenibo Kenya Finance Act bano babiri bagotebanga byatonjokeire naende yemaega yabalemi kubatebinga naraliya agendrete ensemo yabarai korwase obumo bwa Kenya kwanza nigo bono babere batebanga ntwamanyete kitwale gwetia yemaega yegati yechinsemo bose chinsagia ase ebilia Finance Act kobonjokera ase bono iga egati yaba menyi abo bagendrete baje kirukwe murunganelia abo babete bako bakera chikura babere bono bakwe murunganelia nga nigo bono gatwacha kirwaka gusabu chibesa chinyinge chizo tataete anene mono abalemi bechi avocado nabo igo bali bagosimeka amauga bono nigo babera tabanga nigo kyare bono yachage to chanda ekyombe ligie ko gegosangereria ebango asebe chitoro chenga no mobunge omubunge ogatanga Edward Muiruri oyukoleranga nigo bono babere bagotonjokera gaki hase bono babere osabanga egati babere tayabaleminga bono mbachikogamba na kyarete chikoba menyoki kegima toskebose wikase page ya 10 nigo egukwanira igoro yomoteneri we budget bose controller of budget yotebanga egendo keire nga account chinyinge kitari goikerania seba gwenda to goikerania sokora osangereria ebango na asingenjo chibesa chinyinge cyabeire chigosira ase emenganyi na watebanga asingenjo egati yabali bagusangereria ebangeyo mbabwati bomanyi bobwenerete ase ogosangera tosikobose wikase page ya 11 ni ukwanira igoro yokoborwa koborendi ase bono umworokia oyomo olenge umuko abete gago akwa risasi engana ekorokinga nonyanga eserikali otebanga oborendi mboisaine ensemo eyo oborendi bwabere bokubara omwanchu muri Ndizi TV abunongo twikira omwelio ogwensemo yokumulekera ayaire obolito ase amagazeti egazeti ya The Standard kolende buna botambe buna togotebinga onye engana nere abe okogokia ase gazeti nabo igokwegorera egazeti eli ayebieka bwanchete elinde obogogo esomera ase oboime ase omwanchu muri Ndizi TV ndochenga ebirongo nyawotomnyo kibire kegima ase kolende buna toika gotebichinsa chamambi chinga kichiale arobosiri koli ale nituko alinene kegima asengencho ntubwate omogeni imeye studio ase erieta Sara Momanyi bose ase erieta liriyaye akorera esho likoro kunga Sara Stanish ngochi ari kwikirana imeye studio ase arachi gotoira ase ntunda yende entunda
enga ime ya Ndizi TV anene mono setura chiko kwebwato kakegima igo nabokonda gutuma chi request chiao ase ensemo ya itu ya Facebook Ndizi TV News Digital ensemo YouTube Ndizi TV News boto bwate na boigo wetera ase enamba ya SMS ya 0792192834 elinde obego sangana into kerengere kya na boigo woto saba engero kieye otaete tokobekere emambia ya rero yebwato ke Friday biyake gima umwancho muri kerondo chenga amparoro bagendete gutuma ujumbe yabo asensemeli ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital kerondo chenga ekiongozi Stefania Onseri akatebanga good morning from Riana Bonchari mark me present mbiamono sana Nicholas Ogega atebanga na Juliet Oyena bana Sheri na Bildad akorwanya Nsongo stage niko tuned mbiamono sana nandi nikatebiringa mbekero kotera nabwate mirobeli mia by Evangelist Nicholas Ogega tuko pamoja hadi tamati. Victor Omondo Mienda kotebanga connected ni kama kawa nikiwa hapa Nairobi West tuko pamoja hadi tamati. Akotebanga Omoiboli Anthony Ragoli Mokogotio Nyangaresi Lispa Gisiora Sheila Kemunto Paul Ombaki Boss Mairora Suziri Ruma White Elvis Opande Zakari Makori Moginda Charles Avangi na Rose Michemo babe bagosoa imeyo morobelio kiyaka samate ba watching live kuruzima man Nairobi niko ndani ya Ndizi TV Klaus Nyakezi watching live ndoche Juliet Hill atebanga tuned in good morning familia ENSAKIA Shem Keburi good morning my friend Jom Shem Keburi kutoka Canada as usual following this program. I'm wishing good morning to all my friends and my family. Godfrey Anyunga raka gotabanga kurobugika nyonsia gotabanga watching live Rebecca Wochere Oino gotabanga kuro Hafa Albertine wakire via good Friday to you or Grace Ongwenyi gotabanga good morning engaite yonto batoko yesoma. All right monchumuriro Ndizi TV nego turabe tokogenda ase omutimo komo kekorende kero turabe tokwirana ndochiko batokwirana nomogeni oitoyo rabe gaokoira ase ensemo yomoroberio bwegwatukasigo chinga kichitwabeto kwa chiteke chinga chitigane ikechinsa ibere chiabono mambia kanyago tumachi request chiao nabo igo kwerobe ikibene ase omoroberio bwegwatuke Friday. Ndizi TV Ubwansu Gusii Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanjira barechi